Ein dyfarnwr y pnawn mae yw Mr Alex McKinch, 2 o'r 3 isa yn cyfarfod yn uwch gyngrair Cymru yn y gic gynnar am hanner awr 12 heddiw ar Barc Stebyn Heath. Llanelli yn edrych am i pwyntiau cyntaf o'r tymor, chwarae 5, colli 5 yw i record Simsa nhw sicrhau dyrchafiad. Y Fflint yn ennill am y tro cynta wythnos yn ôl gartre yn erbyn Met Caerdydd o 4 gôl i 2. Y ddau dîm wedi gwneud newidiadau, 3 i Llanelli, Nelson Sanca ar fenthyg o gas newydd yn dod mewn i amddiffyn Llanelli, Rio Booth hefyd yn cychwyn a Ethan Can nôl. Mae yna gôl yn yr eiliadau cynta yma ar Barc Stebyn Heath, croesiad o'r dde yn cael ei grimanu mewn. A mae yna gyffyrddiad lleia a Mike Lewis yn stond ar ei linell a mae'r Fflint ar y blaen o fewn munud. Udimu, chwaraewr ryngwladol Zimbabwe. Mewn i drad y sgoriwr Stevenson yn rhedeg yn uniongyrchol, Bale yn sgwar, cyfle am erged, modfeddi heibio'r postyn gan Jake Canavan. Ac unwaith eto ansicrwydd yn amddiffyn Llanelli. Wel, gwir mawr y Fflint yn amgylchynu Mike Lewis, tafliad hir Phillips, ansicrwydd eto, a tro hwn fi'n credu taw Reeves sy'n ei hawlio, maen nhw wedi dyblu mantais. Tafliadau Jake Phillips wedi achosi pob mathau o drafferthion i Llanelli yn yr 20 munud cyntaf yma. Mae Reeves yn rhwydo 4 gôl y tymor iddo fe, ail y Fflint heddiw, maen nhw wedi dyblu mantais. Agosau at hanner awr o chwarae mae'r Barc Stebyn Heath, lle mae'r Fflint ar y blaen o ddwy ddim, Booth yn dod amdani. Mae'n cael ail gyfle, Rio Booth. Booth at Lloyd. Lloyd yn dawnsio i ffordd, yn creu lle ac ergyd gynta'r prynhawn gan Llanelli am gôl. A gwaith da gan Joe Lloyd, Jake Phillips. A mae reit o dan y bar unwaith eto. A ryw ffordd mae Llanelli yn dianc dros dro, maen nhw'n gweld mor anodd i glirio ac yn y diwedd mae allan. Stevenson. Gryf yn dal y bel lan. Harry Owen eto, bas ymlaen, ond y camgymeriad gan Cronin a dyma Reeves. Mae'n un yn disgwyl croesiad hyn o bryd, ond mae'n parhau i fynd! Mae'n gôl unigol gampus arall gan Elliot Reeves. Wythnos yn ôl yn erbyn y Met, a'r tro hwn yn troi ac ar ei drod chwith yn crimanu'r bel o gwmpas Mike Lewis o tu allan y cwd Cosby. A cyn hanner amser, mae'r Fflint ar y blaen o 2 gôl i ddim. Canavan. Annog yr hediad gan Stevenson. Mae braidd yn fyr, a dyma cyflem hat-trick i Elliot Reeves. Wel, Cronin oedd y bas nôl yn fer, geiriau rhwng Cronin a Mike Lewis, a Reeves bron a manteisio. Owen, penderfynu mynd yn hir, eto mae'n ansicrwydd. Dyma Reeves am yr hat-trick, a mae wedi sgorio eto. Hat-trick i Elliot Reeves yn yr hanner cynta. A mae pethau mynd o ddrwg i wath i dîm Lee John. Un pas dros yr amddiffyn gan Harry Owen, a mae mor rwydd i Elliot Reeves ar ei drod dde i giro Mike Lewis yn y gôl. Lloyd. Lan at Rio Booth, cyfle gwych i Booth! A'r arbediad gan Fflint. Cyfle clir cynta'r ail hanner yn dod i'r tîm cartre, a Rio Booth yn derbyn y bas, fe ddyle fe wedi wneud yn well. Imariagbe i'r llawr, a mae'n mynd i fod yn gic o'r smotyn. Yr eilydd Ken Imariagbe yn cael ei faglu yn y cwrt Cosby gan Nelson Sanca. Dim amheuaeth gan Alex McKinch yn pwyntio i'r smotyn. Felly cic o'r smotyn i'r Fflint, ac fel wythnos yn ôl, Josh Jones yn erbyn Lewis. A mae'n cael ei harbed. Mae wedi gollwng y bel.
a mae'r bêl yng nghefn y rhwyd, a mae yn troi'n 5. Wel, o'n i'n meddwl yn iawn bod Mike Lewis wedi arbed hynny, ond y bêl yn llithro o dan I gorff, ychydig yn llai na chwarter awr yn weddill, a'r hunllef yn gyflawn I Llanelli. Cyfle a'r ergyd yn cael ei harbed gan Jack Fflint. Danny Williams gafodd y cyfle. 2 funud mae wedi bod ar y ca. Dyma Danny Williams. Arbediad arbennig gan Jack Fflint. Yr un orau o'r prynhawn. Yr eilydd Danny Williams yn derbyn y bêl, yn crimanu'r bêl o amgylch yr amddiffynwr. A Jack Fflint yn taflu na'n i'r chwith ac yn arbed yn arbennig. Yn chwilio am y gôl gysur yna. Mae Fflint yn dyrnu a Lloyd yn taro. Ac yna Jenkins yn bwrw'r postyn. Ac yna Fflint yn plymio ar y bêl. Wel, sdim byd yn mynd yn iawn I Llanelli heddiw. Cyfle ar ôl cyfle reit ar ddiwedd y gêm. Tristan Jenkins yn taro'r postyn. Ond Fflint eto yn arbed. Imari Agbe, cyffyrddiad hyfryd a chyfle I ryddhau Canavan. Canavan yn glir ydy'r cyflym drydage. Heibio I Parry, yn troi tu fewn. A'r ergyd yn syth at Mike Lewis. Cyfle eiraidd I Canavan I sgorio'r 6ed.